I tū te whakataetae kapa haka ā-rohe mā ngā kura tuarua o Te Arawa ki roto o Rotorua i te rā nei. E iwa ngā kura i whakataetae mō ngā tūranga e toru kia kite ake ai ko wai o rātou ka whakakanohi i a Te Arawa ki te whakataetae o te motu. Me te aha nā tērā e 100,000 uri o Te Arawa i tae ki te mātakitaki. Kei a Tīmoti Tiakiwai ngā whakamārama o te wā. Ko te whiu o ngā ringa. Ko te tangi o ngā korokoro tūī e pāoro ana. Kua tae mai a mātou o tātou katoa o Te Arawa whānui i tautoko i ngā kura tuaurua puta noa i a Te Arawa rohe. I tū ngā whakataetae kapa haka kura tuarua ā-rohe o Te Arawa i te rā nei ki Rotorua. Mai te hunga nohinohi tae noa atu ki ngā kaumātua, he kaupapa whakahirahira tēnei mō te katoa. Pai te tū ki aku hoa, pai te tū ki ngā tūngāne, ki ngā tuakana, ngā taina, ngā tuāhine, a me ērā āhuatanga. Otirā te whakanui i a Te Arawa a kapa haka whānui. E toru ngā rōpū ka tohua hei whakakanohi i a Te Arawa ki ngā whakataetae ā-motu ka tū ā tērā tau. Mō ētahi, he hokinga mahara te taetae mai ki tēnei whakataetae. I te tino tau mātou, i te tino harikoa mātou, i tō mātou tū whakamutunga. Ko tēnei kaupapa ka kite i te maha o Te Arawa e whakakao ana, ā, he kaupapa whakahirahira mō te iwi. E kore ka rongo ngā pākihi Māori, ngā pākihi o tēnei rohe i ngā painga o ēnei momo, o ēnei momo mahi. I te mutunga iho, ko te kaha o ngā tamariki me ā rātou kaiako te kaupapa nui o tēnei rā. Ki ngā tauira kua whakapau kaha i ngā marama e ono kua pahure ake kia eke panuku, kia tae ki tēnei taumata. Ka mōhio te iwi ko wai rā ka hua, ko wai ka eke ki te taumata i tēnei ahiahi. Tīmoti Takiwai, Te Karere.